sem lăng kơ video kơmơi mơdah grăp hrơi mông jing lĕ kơmơi dŏ anih čar Thái anai hmâo tơlơi ruă duam gun tăk mĕt wa ah, hmâo dua hrơi kơ hmâo pơđĭ đơi ôh kơ tơlơi video. Anŭn hrơi anai lĕ kơmơi hmâo bưp dua ayŏng adơi kơmơi Krông Hing ƀuôn kâo kiăng tơlơi ră ruai kơ bruă ană ƀuôn sang ta lĕ ruă ruê kơ tơlơi krŭ, laih dơ̆ng lu ƀuah amăng tơlơi hơdip ană ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn kâo kiăng tơña ƀing anai. Kơ tơlơi anai tui ih ƀuh ñu lĕ ƀing ta krŭ anŭn ƀu dưi pơdah ƀô̆ dŭng ta ôh, huĭ ră thâo mă mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ ñu pơhiăp tui anŭn tui ih ƀuh tơlơi krŭ anai. Snăn tơlơi krŭ anŭn jing tơlơi mơta đôč. Hlăm dŭm hră Aê Diê ñu nao người mù dắt người mù, lĕ ƀơ̆ng đuh. Snăn lu pô rai pơ Thái Lan wơ̆t kơ nao tơrmin sĕ mơh. Tơlơi nao kơ ƀing đôč ñu lĕ krŭ yơh. Sĭt ngă tơlơi krŭ anŭn ñu dưi msĕ si kơ jač mơh hă. Msĕ si drei nao mă bruă, drei mă bruă anŭn, drei lĕ nao mă bruă, mă bruă truh pơ hma ñu dưi mơh hă. Snăn tơlơi krŭ anai ñu hmâo tơlơi bi êdah tui si lĕ hlăm dŭm hră tơlơi đaŏ ñu lĕ, tơlơi đaŏ anŭn phải hmâo tơlơi bi êdah. Tơlơi ngă. Kơ ñu mang iâu hă? Hmâo lah, ih pô wĕ. Snăn kâo lĕ tơlơi đaŏ anŭn phải hmâo tơlơi bi êdah. Snăn hmâo tơlơi bi êdah, tơlơi đaŏ, snăn ñu kơ ƀing anŭn. Dŭm hră ñu dê ñu lĕ, hlơi pô đaŏ, srăng hmâo tơlơi bi êdah, hlơi pô mă bruă hmâo tơlơi mưn. Snăn ñu ƀu mơdah ƀô̆ mơta ôh anŭn ñu huĭ kơ kơnuk kơna cộng sản anŭn msĕ si čang khăk si msĕ si kơ ƀuh anŭn phung Liên Hiệp Quốc kơ anŭn kơ cấm vận kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, kơ lên tiếng ƀiădah anŭn ƀu song ngă ôh. Snăn mơh ñu dŏ ƀuh anŏ mơmŏt, msĕ si groh, kơ groh đôč. Msĕ arăng huĭ ôh. Asâo anŭn groh lŏng kĕ kơ ñu huĭ. Drei blŭ mơdah ƀô̆ mơta anŭn ñu kơ huĭ ôh, anŭn blŭ mơmŏt mơta. Čang khăk kơ cộng sản, ƀuh cộng sản anŭn ñu ngă kơ ƀŭk tă, kơ ƀŭk lu, ƀŭk ñu tă, kơ ƀŭk. Ñu tơm rup pơkăn. Snăn ñu tấn công Dega drei. Phung anŭn čang khăk ñu anŭn. Tơm mơ̆, huĭ ôh. Msĕ si brơi ih duen ñu nao ngă anŭn ñu ngă bi êdah nao hưn dah ti ala Mi anai, ñu nao ur triu ti ala Washington DC anai. Snăn ñu kơ ñu tơlơi bi êdah. Tơlơi sĭt ngă. Đi đôi jun biă. Ñu blŭ mă blŭ ôh găm msĕ si ih mŭt anŭn. Biă biă gưi rai dŏ video anŭn. Kâo laĭ arăng čang mơ̆ ih blŭ, arăng čang lăp ƀô̆ lă ih, yua ih laĭ tơ̆n mơ̆n. Ƀiădah tơlơi blŭ kâo arăng ngă. Tơlơi không ảnh hưởng. Kâo laĭ hĭn hĭn. Kâo laĭ anai hĭn msĕ si ih kâo lĕ ih Thanh Ivan lĕ ih Quynh. Mơdah pô mkăn lu pô mkăn. Bơ anai mơ̆ pă lima čô. Drei dŏ tránh. Ƀiădah anŭn msĕ kênh YouTube kâo msĕ si kâo brơi kơ anai klanh anŭn. Ƀiădah kênh YouTube kâo arăng theo dõi kâo, arăng kral kâo, ƀiădah brơi pô mkăn lă ñu đĭ rơmơnăn. Arăng mơ̆ čang lăng đơi ôh. Arăng čang mơ̆ đơi ôh. Brơi čin drei lên tiếng. Jing msĕ si drei anŭn lar hlăm lar dăp mơ̆ Tây Nguyên drei, rup drei, asăp drei mơdung. Arăng thâo lĕ drei, arăng ngưỡng mộ lĕ drei, arăng thích lĕ drei, arăng čang lĕ drei. Ƀiădah drei ƀu ngă ôh. Drei ngă msĕ si blŭ mă ăn mơmô đĭ asăp ôh, blŭ mă mơ̆ kơnơ̆ng asăp đôč. Sĭt ngă tơlơi anŭn ñu hrăp jun mă čan nan hrơi drei. Yơh. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ih ƀuôn sang khăp yang Yuan anŭn tơlơi abih bang bruă hơdră. Ră anai rơnŭk anai, rơnŭk ta anai rơnŭk thời buổi 4.0. Đa ƀuh lĕ, ƀu hmâo pơdŏp ôh, bruă hơget ih ngă. Dah Liên Hợp Quốc, ƀôdah Đảng Cộng sản Việt Nam msĕ mơh. Ñu hmâo Yuan pia nói có sách mách có chứng mơ̆ thâo phat kơđi, thâo mă bruă anai yơh. Tơdah ta pơhiăp lĕ, anŭn ta ƀu kiăng brơi arăng thâo ta ôh, ƀu brơi arăng ƀuh ta ôh. Hlơi thâo hiăp kơđi brơi kơ ta lĕ. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai kâo mơi ta dŏ sem lăng kơ anai, wơ̆t ih kơ kaĭ kâo kaĭ mơh. Lu bruă. Ta tơlơi mơdah, tơlơi mơđung, hăng tơlơi dleh anai lu mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ ruă ruê, yua ƀing ih pơhiăp anai yơh. Arăng tơi hil, tơi mă, tơi mơji. Anŭn dah ta pơmĭn mă anŭn pơta bruă anai đôč, ta pơhiăp pơđung mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai hiư̆m pă, arăng pơdjai hiư̆m pă, yua ta hiăp mă. Sa. Dua, kơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar rơngiao laih. Yua hơget Tô Lâm nao pơ Mi dih ñu ƀu ur krao laih. Pơ ƀing Yuan lĕ ur krao. Ƀing hiư̆m pă nao Tô Lâm tăm pơdjai ană ƀuôn sang ta lu. Tui ƀuh anŭn kơ anai. Ñu ƀu ur ôh, nao ur Mi đôč, Tô Lâm nao lĕ ƀu ur ôh. Hiư̆m pă tơlơi ƀuh tơlơi anai. Snei ñu tơlơi ñu laĭ tơ̆n, mơ̆ng ta pơhiăp anai mơ̆ tơlơi pơdjai, sĭt laĭ dulu, ñăk pơlŏ. Ih ñăk lĕ anŏ lĕ anŭn. Ok, ok. Yua anŭn ta pơhiăp anai yơh, ƀing gih hiăp anŭn lah, arăng mă, lĕ arăng pơdjai, ƀing ană ƀuôn sang Dega, hmâo tơlơi kơnap. Bơ tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi ƀuh anŭn, tơlơi ñu pơhiăp lĕ. Phung anŭn, phung čang khăk, phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu tác động brơi ƀuôn sang, ƀuôn sang brơi mơ̆ ôh săp drei. Tơlơi kơnuk kơna thŭn 1975, ñu mơ̆ng Hà Nội tơ thâo dŭm ƀâo čô, thâo dŭm rơtuh čô ôh, djai kơ ñu tơ lŏn ala Tây Nguyên tơ, dăp ngư tơ, ñu čang mă. Hrăm anŭn pru ñu nao tấn công Buôn Ma Thuột, hrơi Yuan pia anŭn ngày 10 tháng 3 năm 1975. Ñu bất chấp klăp ñu ta djai, ñu krưn mơ̆. Snăn drei huĭ kơ djai, hrăm hră ñu laĭ, ih đăm huĭ ôh, ih đăm huĭ ôh, ih djai. Ih djai kơđeh ih ƀiădah mơngăt ih tlaih. Ih ƀu kơ djai ta mơngăt ih ƀu. Snăn phung anăn ih ƀuh ñu hrơi mơ̆ng dih ñu ngă hră mơar tơ UN ñu lĕ anăn. Arăng ngă sat tơlơi đaŏ, arăng tơjuă ngă sat ñu. Ƀiădah anăn truh anai hĭn lĕ ñu ƀu hưn dah ôh, ñu huĭ, ƀu mâo wĭt ƀuôn sang ôh. Tơlơi đấu tranh lĕ, drơi săn sem lĕ. Anŭn tơlơi anai, drơi kăp lăng ñu, hlơi pô laĭ anŭn. Sa hrơi tơdơi anŭn, tơ mâo lŏn čar, drơi srăng phat kơđi ñu. Ok. Bơni ih lu kơ tơlơi anai yơh, ta ƀuh ră ruai ană ƀôn sang ta ră anai, ta kơ mơi, ta ƀuh ană ih hăng kâo mơsĕ mơ̆n. Hmâo pă. Anai, mrô anai hĭn kâo đăng đĭ kơ bruă Tô Lâm. Hlăm Tô Lâm ngày mùng 10 tháng 9 anai. 12 tháng 9 anai. Kơnuk kơna Mi iâu ñu, Đại Liên Hiệp Quốc iâu ñu. Hlăm anŭn ñu mâo dŭm 320, ñu pia kiến nghị. Hlăm anŭn Việt Nam ñu từ chối 49 khuyến nghị. Dŏ ñu chấp nhận 27, 271 khuyến nghị. Hlăm anŭn bruă arăng pia thay đổi tơlơi bộ luật, thay đổi dŏ, ñu pia chế độ ñu, thay đổi dŏ ñu đàn áp tôn giáo ñu ƀu thay đổi ôh. Arăng lên án ñu. Hlăm đài VOA ñu laĭ, kâo pŏk hlăm anai. Snăn, anai hlăm đài VOA ñu laĭ laih, anai. Ñu laĭ klă sĭt laih. Snăn ƀôn sang drơi dŏ msĕ si, dŏ hmư̆ anai tui hlue đa thâo čuăn mơ̆n. Laih anŭn ñu mâo săm ta klă djŏ. Snăn jih jang drơi anŭn brơi drơi thâo, bruă anŭn. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi msĕ mơ̆n, yua dah ană mơnuih ta ră anai ta ƀuh tơlơi krŭ ñu lu ñu ruă ruê, ñu pơhiăp anai, ñu pơhiăp ƀĕ ta. Ñu lĕ lui wĕ, ta kơnang tơlơi đaŏ, yua tơlơi đaŏ đôč. Anăm ta ôh bruă anŭn ñu lĕ. Amăng anai lŏ. Kâo brơi ñu gih ƀing hlơi pô ñu kơnang tơlơi đaŏ, brơi ñu thi tơlơi đaŏ hăng kâo, brơi kơ thi lĕ, đơ tơlơi đaŏ ñu. Kâo brơi ñu thi, kâo lĕ kâo dám, kâo dám thách ñu lŏ. Kể cả đơ ƀing mơ̆ng mục sư ta anai tŭ mơ̆n. Kâo lĕ luar đôč. Ñu mơ̆ thâo ôh. Kâo lĕ ih mơ̆ thâo ôh, tơlơi Ơi Adai blŭ ñu luar kơ. Kâo ƀuh ñu laĭ mơ̆ tơlơi Ơi Adai blŭ, hlăm pơkŏ ñu, ñu mơ̆ tập trung ôh. Thậm chí ñu soạn bài chia sẻ dân pian đọc sách đọc báo anŭn. Kâo laĭ kơ pă, mơ̆ mơnuih ƀơi anai. Đọc sách đọc báo. Tơlơi arăng nao sinh nhật anŭn, nao kăm pha tơlơi kơ đăm kăm ôh, đeh rơkâo. Msĕ đăm kăm ôh, đeh ƀôn lăm ta ai ti. Kâo laĭ ngă tơ ngă kâo ƀu mơtô, mluk kâo laĭ. Anŭn ta ƀuh tơlơi lĕ tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn. Yua anŭn tơlơi anai anŭn tơlơi krŭ ñu kăn thâo krăn, tơlơi đaŏ kăn thâo krăn. Pơ tơlơi đaŏ hiư̆m ñu, tơlơi krŭ hiư̆m ñu, yua anŭn ñu ƀu thâo ñu dơ̆ng pơčŭt ta pơtuah. Lŏm anŭn ƀôn sang đang ƀing cộng sản lợi dụng tơlơi ñu anai yơh, jing hăng lĕ mơtah. Tui ƀuh, tui rah lan hrah anŭn, tơlơi ñu bình luận, tlâo pă čô ayŏng adơi kơ ta. Ñu lĕ ƀing gih kơ ngă yơh, tui Y Quynh ră mă leh, gih kơdih ră biă kơ lĕ Y Quynh leh, gih kơdih ră ƀing gih dŏ ră mă, biă kơ lĕ gih kơ ngă yơh, phản động yơh ƀing gih lĕ. Drơi djai čô ƀôn sang tơ ƀu huĭ ôh. Djai ƀôn sang tơ ƀu huĭ ôh. Djai kơ drơi duăm ruă anai huĭ. Pơ tơlơi đaŏ snăn mơ̆, ih lăng lơ̆m trôm hră. Trôm hră Ơi Adai ñu laĭ snăn. Bi ih mâo jam kăn ôh tơnap kâo. Mơ̆ dah trôm hră Yôhan ñu laĭ tơ̆n, kâo či phŭn ƀu krăk ƀâo ih jing phan. Chẳng lẽ kơnuk kơna cộng sản jing phŭn ƀu krăk ƀâo ah, jing phŭn anăk Đêga drơi hă, ƀu djơ̆ ôh. Ñu laĭ tơ̆n hlăm tŏh ta kơ ta anai, bi ih mâo jam kăn ôh. Ñu laĭ ih ngă kơ Đêga drơi, ƀu djơ̆ ôh, Yuăn ôh ngă khua Đêga drơi. Djơ̆ Yuăn ôh pô ču lŏn drơi. Đêga drơi ih phŭn mơñuăl dih. Ih lâo kơ ayŏng adơi ih phŭn mơñuăl ih luet dih. Mơ̆ dah anai hĭn hlơi pô mă bruă Đêga drơi čăm ƀing tlah. Ñu đăm čang hlăm trôm hră, tơlơi mơ̆ ñu đăp 118 êlan 22. Ñu laĭ snăn lah, ñu laĭ snăn ñu laĭ. Boh tâo phŭn, pô sai sang mă wai hĕ kơ ta sngă. Lŏn trước năm 75 ñu laĭ lŏn Đêga drơi, ñu lŏn Yuăn ôh. Ñu djai hĕ phŭn mơñuăl, ñu ngă dưm mă ñu mlăng ñu laĭ lŏn ñu. Snăn phung đaŏ, đaŏ, ƀu thâo đaŏ, ƀu thâo sang ôh, lăp pă ih. Luar đôč lĕ đaŏ, brơi ñu thi hrơi kâo anai, hlơi pô ñu, brơi ñu, pô ñu hlơi ñu thâo anai, pô ñu hlơi tơ anai, thi hăng kâo. Dưi kâo anai nă. Ñu čih, anŭn ñu čih kâo. Yua anŭn kâo ƀuh ră anai, anŭn ñu mưč, mač, ñu hil, mă yơh kơ pih păng bruă gơ̆t pơđung asăp, ƀôdah kơ tơlơi dih, tơlơi anai, tui Y Quynh ñu ƀuh yơh, ñu lĕ. Kơ tui ih chẩn đoán lĕ, tui Y Quynh ƀu dăp hiư̆m pă tui ih ƀuh anŭn anai. Tui lĕ hơdră hlăm kơnuk kơna Thái anŭn ñu brơi ba wĭt, yua dah ñu mă kơngan leh hăng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Brơi či čang bruă ñu brơi Y Quynh ñu kháng cáo. Hlăm bruă 90 hrơi, đa lĕ 60 hrơi. Hlăm či čang arăng mâo dưm hơdăp tră leh. Tơdah, anŭn kơ brơi mơdih, kâo laĭ snei, kâo đặt một câu hỏi. Tơdah kơnuk kơna mă ngăn wĭt hăng Thái Lan, ba wĭt Y Quynh ti la dăp ngư Tây Nguyên dih, mă ti anŏ lŏn Việt Nam dih. Si kơ tơlơi srăng jing, srăng mâo tơlơi truh. Kịch đáng hay Yuăn pia. Chắc chắn comment ñu mâo ba ôh. Ñu dah lu arăng lên án. Anai hĭn mrâo anai hĭn Tô Lâm ngày năm 12 tháng 9 anai, ñu nao lĕ dih. Hlăm anŭn dŭm 310, 320 ñu pia khuyến nghị. Ñu kơ, ñu chấp nhận tơ mâo 271 khuyến nghị, còn 47, 49 khuyến nghị. Ñu ka chấp nhận ôh. Tơlơi arăng blŭ sĕ sĕ arăng ka brơi, arăng ka ngă kơ ñu. Yua laih, tui kâo pô pơmĭn pơ anai mơsĕ mơ̆n abih bang bruă hơnai lĕ anŭn. Tui Thái anŭn lĕ ñu mă ký, laih dơ̆ng ñu brơi hmâo tơlơi kháng cáo hmâo 30 hrơi dơ̆ng. Tăp năng mơnơ̆ng truh ih lĕ 90 hrơi. Yơh. Yua anŭn tơdah arăng pia ñu pă arăng pia phương hướng, tui ih pơmĭn Canada hă ƀôdah pơ Mi, tui ih thâo. Snăn ñu mâo hơdră ih lŏ laih, ñu mâo hơdră kơ Canada dih. Brơi arăng sa arăng pŏk êlan kơ ñu sa, brơi sa tơlơi hơdip mâo tơlơi êngiê kơ ñu. Arăng mâo brơi ôh. Tơdah anŭn msĕ si ba anŭn tơ Việt Nam dih anŭn, či kơ djai đôč. Djai yơh, djai yơh. Laih anŭn tơdah ñu ba anŭn dih mơ̆n, ñu ba dih mơ̆n, jing tơlơi, msĕ si, Thái Lan ñu lĕ bất chấp bruă kơnuk kơna Mi ñu lên án. Anŭn lu pô bình luận, snăn ñu lĕ bình luận, snăn ñu bình luận. Ñu lĕ, Nga anŭn mâo đồng lòng ôh, bĭt ôh. Laih anŭn Trung Quốc kĭn đồng lòng bĭt mơ̆n. Kơnơ̆ng Mi đôč, anai Mi anai hlăk lŏ bruă bầu cử ñu mâo quan tâm ôh, bruă Ukraine ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ, bình luận anŭn. Arăng lo việc nhà, tết lo việc Ukraine, chắc chắn Ukraine ñu phải lĕ, arăng pơbĭt, msĕ si kênh YouTube Hùng Duan ñu ngă, ƀiădah čih čang tơ, mrô sa tơ, kơnang wah lač mrô dua anŭn, mâo mơnuih ƀơi Mi dih, đa Yuan đê, mâo mă đấu tranh, wơ̆t kơ ƀuh phung mục sư ƀơi Mi dih, kâo tôm nhắn tin nao bĭt kâo ih mơ̆ si ngă tơlơi Ukraine anai arăng čăm kơ dih, ñu thâo laih, ƀiădah čih čang tơlơi wah lač, ƀiădah arăng srăng kêu gọi lên tiếng mạnh mẽ hĭn kơ bruă anai. Ok. Anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ih mơ̆ng laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlah čun, anai, abih mông laih, 7 mông 11 mơnit. Bơni ih lu kơ anai hŏ, hmâo mông hŏ dơ̆ng. Mông kơ anai.